Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй нӕ афӕлгӕсты. Дыууӕ сывӕллоны Цӕгат Ирыстонӕй ӕвӕстиатӕй арвыстой Мӕскуыйы раззагдӕр рынчындӕттӕм. Уым хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсдзысты. Мӕнӕн ацы хӕрӕндон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сабитӕ разы сты, фӕлӕ хистӕртӕ та Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр. Федтой, сывӕллӕттӕн тӕвдхӕринаг куыд дӕттынц, уый. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Мӕздӕджы музыкалон скъолайӕн балӕвар кодтой инструменттӕ, сӕ иумӕйаг аргъ 7 милуан сомӕй фылдӕр. Куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн ацы хъуыддаг ахуырады хӕрзхъӕддзинадыл? Нӕ республикӕйы ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодтой хъалонтӕ исыны федералон службӕйы управленийы разамонӕг Таймазты Тимуры. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕй схорзӕхджын кодта йӕ лӕггӕдты тыххӕй, бирӕ сты дӕсны куыст кӕй кӕны, уый фӕдыл. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Таймазты Тимуры ӕнтыстытӕй сӕрыстыр уӕвӕн ис. Хъалонтӕ исыны службӕйы сӕргъы лӕууы бирӕ сты, уӕдӕй нырмӕ йӕхи равдыста дӕсны разамонӕгӕй. Таймазты Тимур дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн арфӕтӕ ракодта, зӕрдӕ бавӕрдта, дарддӕр дӕр афтӕ ӕвӕллайгӕ кӕй кусдзӕн ӕмӕ республикӕйы социалон-экономикон фӕрныгад кӕй уӕлдӕр кӕндзӕн, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав муниципалитетты сӕргълӕуджытӕн бабар кодта, цӕмӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты эксплуатацийӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, уыдоны снысан кӕной. 15 сентябры онг объекттӕн хъуамӕ хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинады паспорттӕ райсой. Республикӕйы сӕдӕгай бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис дзуапдӕттӕг кӕм нӕй, ахӕмтӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Дыгуры, Киров, Ӕрӕфы районты разамынддӕттӕг компанитӕ сӕ хӕстӕ не ххӕст кӕнынц. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ хъармгӕнӕн рӕстӕг республикӕйы райдайдзӕн фондз боны ӕмгъуыдмӕ, рӕстӕмбис температурӕ 8 градусы хъарм куы ӕвдиса, уӕд. Дыууӕ сывӕллоны Цӕгат Ирыстонӕй ӕвӕстиатӕй арвыстой Мӕскуыйы рынчындӕттӕм. Уым дохтырты хъӕугӕ медицинон ӕххуыс уыдзӕн хуыздӕр. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Бурденкойы номыл нейрохирургияйы центрмӕ фӕхӕццӕ кодтой цыппӕрдӕсаздзыд сывӕллоны. Йӕ сӕрымагъзы дадзинтӕ ӕмӕ тугдадзинтӕ физиологон бастдзинад хӕлд у. Мӕймӕ рдӕг цы сывӕллоныл цӕуы, уый та арвыстой Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургияйы центрмӕ. Йӕ туг куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ зилдух кӕны тыхсы зӕрдӕйы низӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны дохтыртӕ ӕмӕ Мӕскуыйы специалисттӕ ӕмгуыст кӕнынц, сывӕллӕтты уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстонӕй нӕ бӕстӕйы раззагдӕр рынчындӕттӕм ныридӕгӕн фӕхӕццӕ кодтой фондз сывӕллоны. Ацы ахуыр азы райдианӕй скъоладзаутӕн райдыдтой тӕвдхӕринаг хӕрын кӕнын. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинмӕ. Хицауад йӕ фарс рахӕцыд. Ныр ацы закъон йӕ тыхы ис Цӕгат Ирыстоны дӕр. Сабитӕ аходӕн ӕмӕ сихор хӕрд кӕнынц ахуыргӕнӕндӕтты лӕвар. Скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр абон сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Полы, полы, все. Вот техничка быстро-быстро, вот насколько возможно, она успевает это делать. Дзӕнгӕрӕг радтой ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕ фӕндаг кӕнынц хӕрӕндонмӕ. Фынгтыл цалдӕр хуызы хӕринӕгтӕ: салаттӕ, тӕвдхӕринаг, дзидза, карчы фыд ӕмӕ кӕсаг. Семӕ сын гарнирӕн ӕфтауынц картофы ссӕст сауфагӕ ӕмӕ мӕнӕуы фых, макъаронтӕ кӕнӕ къабуска сурвыхӕй. Уымӕй уӕлдай ма менюйы дыргътӕ, цай, какао, дыргътӕ ӕмӕ халсарты дӕттӕ. Ахуырдзауты аходӕн ныр уыдзӕн ахӕм. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фыццаг бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназ. Ӕхсӕнадон архайджытӕ уавӕрӕй разыйӕ баззадысты. Райсомӕй раджы къӕбицы кусӕнгӕрзты уавӕр, хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад фенынц специалисттӕ. Кусджыты бабӕрӕг кӕнынц дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Алы хӕринагӕй дӕр исынц иртӕстытӕ, уазалгӕнӕны сӕ хъуамӕ фӕдарой 48 сахаты. Ам алы хойрагӕн дӕр ис йӕхи бынат. Уӕдӕ сабиты рады куыд лӕууынц, уымӕ дӕр каст цӕуы. Сывӕллӕттӕ нӕм Хӕрынц ӕртӕ переменӕйы. Фыццаг переменӕйы фыццаг кълӕстӕ, дыккаг переменӕйы дыккаг кълӕстӕ, ӕртыккаг переменӕйы ӕртыккаг кълӕстӕ и семӕ ма цыппӕрӕймӕгтӕ дыууӕ къласы. Сӕ зӕрдӕмӕ ни зӕрдиагӕй хӕрынц. Мах дӕр зӕрдиагӕй архайӕм. 33-ӕм скъолайы басгӕрсты архайджытӕ хъӕндзинӕдтӕ сӕхимӕ фӕнысан кодтой. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ меню ауыгъд уа хӕрӕндоны. Уыимӕ ма ӕххӕст кӕной сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Хӕринаг, бӕстыхайы уавӕр ӕмӕ продукттӕ куыд дарынц, уый зӕрдӕхсаинаг нӕу. Скъолайы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ногдзинӕдтӕм сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Хъуыддаг тынг рӕсугъд хъуыддаг у, тынг дзӕбӕх хъуыддаг. Фыццагӕй, фыццӕгӕм цыппӕрӕм къласмӕ чи ахуыр кӕны, уыцы ахуырдзаутӕ тынг райгондӕй баззадысты сӕ абоны хӕрдӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы хъуыддаг. Ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр тынг райгондӕй баззадысты, сӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы хорз хъуыддаг. Ӕмӕ дарддӕр дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы уыдзӕнис хуыздӕр. Меню нӕм ис. Уыцы меню у раст меню, раст конд меню ӕмӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕхсӕрдӕсӕм гимназы та аиппытӕ бынтондӕр нӕ разынд, сты раппӕлинаг. Ам сывӕллӕтты сихормӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Уыимӕ ма хӕрӕндон ӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй тырнынц сихоры хӕрд кӕнынмӕ. У дзӕбӕх хӕринаг. Ацы хӕрӕндон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Скъола хойрагӕй ифтонг кӕны горӕты питанийы комбинат. Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн тӕвдхӕринаг дӕттыны хъӕппӕрис бахаста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Республикӕйы скъолаты хӕрӕндӕттӕ ног домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Хъӕуы ма самал кӕнын сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Не хватает в отдельных образовательных организациях, пищеблоках технологического оборудования. Ну, скажем, мясорубки, там, хлеборезки и так далее, там, которые в ближайшее время эти недостатки по организации мы передадим учредителям, и которые должны будут эти недостатки устранить. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц скъолатӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма республикӕйы алы районы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма снысан кодтой ӕвӕстиатон бастдзинады номыр. Ныййарджытӕн сӕ хъусынгӕнинӕгтӕ уырдӕм фӕхӕццӕ кӕнын сӕ бон у. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Битъиты Давид, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Коронавирусы аххосӕй куысты хъыгдард чи баййӕфта, уыцы медицинон кусджытӕ райстой фӕдзӕхстадон фиддонтӕ ӕдӕппӕтӕй 1337 адӕймаджы. Ацы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 94 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта социалон фӕдзӕхстады регионалон хайады разамонӕг Айларты Зӕлинӕ. Иу хатты фӕдзӕхстадон фиддоны бӕрц 68 811 сомы. Райстой сӕ дохтырты, астӕуккаг ӕмӕ кӕстӕр медицинон кусджытӕ, тагъд ӕххуысы шофыртӕ. Се ппӕт дӕр куыстой коронавирус кӕмӕ сбӕрӕг, уыцы пациенттимӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фӕдзӕхстадон фиддонтӕ медицинон кусджытӕн ӕмӕ шофыртӕн рахай кӕныны тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 26 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 5137. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 299 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 276, ковидимӕ 42-йӕ, реанимацийы 31 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕвддӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 16 сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой авдмӕ. Иу хистӕр кар адӕймаг дӕр дзы вирусӕй фӕрынчын. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис ӕхсӕз адӕймаджы. 443 фӕндаггон фыдбылызы ацы аз ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. 60 адӕймаджы дзы фӕмард, 633-йӕ хъыгдард баййӕфтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта паддзахадон автоинспекцийы хицау Хӕбӕлаты Григорий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыдбылызты аххосӕй йӕ цардӕй чи ахицӕн, уыдоны нымӕц фарон азимӕ бӕргӕ 22% фылдӕр у. Фӕлӕ хъыгдард баййафджыты нымӕц та чысыл фӕкъаддӕр. Бӕрнон кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Арӕхдӕр фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынц, фӕндӕгтӕ ӕвзӕр уавӕры кӕй сты, уый тыххӕй. Афтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕгӕй дарын у горӕты администрацийы сӕйраг хӕстӕй иу. Бӕрнон кусджытӕ ууыл архайынц алы бон дӕр. Кусынц коммуналон службӕтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы префектурӕйы минӕвӕрттӕ. Афтӕмӕй галиу фарсы администрацийы руаджы горӕты аиуварс кодтой ӕнӕзакъонӕй цы бырондон фӕзынд, уый. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ бырон уыцы бынатмӕ калдтой. Префектурӕ ӕмӕ ахстӕтты фӕрцы бынат расыгъдӕг кодтой. Силами администрации Левобережного района с привлечением осужденных нами здесь проведен был пару дней назад субботник. До бычка все собрали, около 30 мешков от поворота с Попов хутора до самой вот канатной дороги. Навели идеальный порядок, но посмотрите, что сейчас творится. Буквально 2-3 дня прошло. Также привлекли тяжелую технику для ликвидации стихийных свалок по дороге от Попов хутора на Лысую гору. Сывӕллӕтты хӕдзары 77 хъомылгӕнинаджы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй баулӕфыдысты Тӕмисчъы. Уый тыххӕй дзыллон информацион фӕрӕзтӕн фехъусын кодта сывӕллоны барты хъахъхъӕнӕг республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур Кокайты Артур. Сабитӕ сӕ фӕллад уагътой дыууӕ къуырийы дӕргъы. Хуры тын, стӕй Мӕздӕджы сывӕллӕтты хӕдзар ӕмӕ хӕдзар-интернат Надежда-йы хъомылгӕнинӕгтӕ улӕфынмӕ ацыдысты дыууын фӕндзӕм августы. Ног коронавирус хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй сӕ балц ацыд санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Кусджытӕ иууылдӕр радтой тестытӕ, хи бахъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕй уыдысты ӕппынӕдзух ифтонг. Сывӕллӕттӕн дзы фадат уыди ӕрмӕст сӕ фӕллад суадзын нӕ, фӕлӕ ма се нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнын. Лес Победы, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон экологон акцийы архайы Цӕгат Ирыстон. Акци у мысӕн ӕмӕ намысы азы ахсджиагдӕр мадзӕлттӕй иу. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕфснайӕн зиу Зеленая Россия-йы рӕстӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны кадӕн ныссадздзысты милуан бӕласы Уӕрӕсейы алы регионы дӕр. Фарон республикӕйы фӕзынд 2000 талайы. Акци ӕнтыстджынӕй кӕй рауад, уый фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн арвыстой Паддзахадон Думӕйы арфӕйы фыстӕг. Ацы аз акцийы аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы бирӕ ног архайджытӕ фӕзындзӕн. Стыр пайда хӕссы хъӕд бахъахъхъӕнынмӕ, стӕй рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Адӕмон сфӕлдыстад ӕрмдӕсныты равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Ацы азӕй снысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы кадӕн. Мадзал архайынц нывгӕнджытӕ, адӕмон ӕрмдӕснытӕ куыд республикӕйы районтӕй, афтӕ Уӕрӕсейы регионтӕй дӕр. Хуссар Ирыстон бацӕттӕ кодта «Спасибо за жизнь» зӕгъгӕ равдыст. Баст у сӕ райгуырӕн зӕххы рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг ӕрдзимӕ. Экспозициты хсӕн равӕрдзысты национ уӕлӕдарӕс, куклатӕ, ирон кӕлмӕрзӕнтӕ, национ хӕцӕнгарзы хуызтӕ, сызгъӕрин алымбыдтӕ ӕмӕ сылгоймаджы сызгъӕрин дзауматӕ. Нӕ къласи хӕццӕ ӕрбацудан ардӕмӕ ӕркӕсунмӕ хъӕбӕр рӕсугъд картинитӕмӕ. Хъӕбӕр берӕ ниши фӕццудӕй. Еу си ес Карнаев, Дигарайӕй. Хъӕбӕр рӕсугъд картинитӕ имӕ ес. Мах нӕ фӕсевӕди хӕццӕ ӕрбацӕуӕн фӕккӕсунмӕ картинитӕмӕ. Еунӕгӕй не рбацӕуӕн мамитӕ, папитӕ, мӕ хуӕртӕ, ме рвадтӕлтӕ. Хъӕбӕр син фӕццӕуидӕ. Мӕздӕджы сывӕллӕтты музыкалон скъолайӕн балӕвар кодтой музыкалон инструменттӕ. Сӕ иумӕйаг аргъ 7 милуан сомӕй фылдӕр. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балӕвар кодтой кадджын уавӕры. Архайдта дзы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Инструменттӕ арӕзт сты Уӕрӕсейы. Се хсӕн Михаил Глинка кӕй хонынц, уыцы концертон рояль, дыууӕ аккордеоны тулӕ ӕмӕ бадӕнтӕ. Афтӕмӕй скъолайы ахуырадон фӕтк зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Музыкалон инструменттӕ хицауад балхӕдта федералон фӕрӕзтӕй культурӕ национ проекты фӕлгӕты. Мӕздӕджы сывӕллӕтты музыкалон скъола сси дыккаг ахӕм культурон ахуыргӕнӕндон. Профилон министрад хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕныны тыххӕй кӕй снысан кодта, уый. 2024 азмӕ Культурная среда, зӕгъгӕ, проектмӕ гӕсгӕ музыкалон инструменттӕ, кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕндзысты ноджы цыппар ахуыргӕнӕндоны. Раздӕр ма национ проекты фӕлгӕты инструменттӕ ӕмӕ техникӕ балӕвар кодтой Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжӕн. Очень яркий звук, отличный просто звук. Я благодарю всех, кто участвовал в покупке этого инструмента. Это просто класс. Были закуплены пианино, потом аккордеоны, баяны и также Ноты были закуплены, нотная библиотека. Вячеслав Зелимханович Битаров, как глава республики, уделяет особое внимание Моздокскому району, чтобы такое понятие, как отдаленный район, вообще не существовало, чтобы все были в равной степени обеспечены, так как и Владикавказ, так и Моздок. Мне понравилось выступление с некоторыми студентами вашей музыкальной школы, учащимися я уже знаком. Через год мы проведем здесь капитальный ремонт и улучшим условия для учащихся. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.